Azul, azul. Tagi la vidéo nniḍen, paysage. Yekkat ugeffur. Attan 6 n ṣṣbeḥ. 6:05 ddqayeq. Wa la circulation, dagi Tizi Wezzu. Daxel. Aba, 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 aba. Kan nezger ar tama-yin. Ah, muqel yekkat, muqel. Mi nesɛa ssiwan ɛla kulli ḥal. Voilà. Awen-iniɣ ass-a merḥba. Anda tebɣum tilim, ass-a merbuḥ s ijeǧǧigen. Qqel la place-agi yecbeḥ, atan wwin-d ad ẓẓun ina-tnina. Ad ẓẓun tizantin-ina, neɣ ẓriɣ amek i sent-qqaren. Ad teẓẓun dihin. Bien, ad d-nwali. Heggan-d ixemjan bac ad ẓẓun, ad ẓẓun dihin. Ha. Ha, tikini ad tent-ẓẓun dakini. Ad ẓẓan yiwet déjà. Tiki axir uya, tiki axir uya, ayen nni xeddmen akken zeɛma n waman, nnas. Ala. Ass-a merbuḥ. Ar tufat.